Ta polsko-niemiecka nagroda wręczana jest w Polsce i w Niemczech, nie tylko we Wrocławiu i Hanowerze, ale również w mniejszych miejscowościach Śląska i Dolnej Saksonii. Goslar ma ponad 1000-letnią tradycję, a tu na Królewskim Palatium możemy doświadczyć jego niepowtarzalnej aury. Od wielu lat utrzymuje też doskonałe stosunki ze Śląskiem. Właśnie tu ustanawiano partnerstwa z tym regionem. Stąd też jest to idealne miejsce na uroczystość wręczenia Nagród Kulturalnych Śląska 2011. Tutaj spotykają się Polacy z Niemcami, przyjaciele, znajomi z dawnych lat, osoby, których też oprócz sztuki łączy historia. Nagroda Kulturalna Śląska i Kraju Związkowego Dolnej Saksonii przyznawana jest od roku 1977 Ślązakom, którzy po II wojnie musieli opuścić swoją ojczyznę, a osiedlając się w Dolnej Saksonii przyczynili się do odbudowy tego kraju. Pierwotnie wyróżniano nią twórców, którzy pochodzą ze Śląska lub których dzieła wykazują związki z tym regionem. Od 1991 roku rząd Dolnej Saksonii, chcąc pojednać Niemców i Polaków, zmienił formułę nagrody. Odtąd otrzymują ją również polscy artyści zamieszkali na Śląsku. Ci, którzy opowiadają o nim poprzez sztukę i naukę. W ubiegłym roku Nagrodę Kulturalną Śląska przyznano Ewie Michnik, dyrektorce Opery Wrocławskiej, oraz niemieckiemu historykowi Arno Herzigowi. Nagrodę specjalną otrzymała Bente Kachan i jej fundacja. Nagroda Kulturalna Śląska roku 2011 jest szczególna, bo to 20. rocznica traktatu polsko-niemieckiego, który w 1991 roku podpisali premier Bielecki i kanclerz Kohl. Dokładnie kilka miesięcy temu w czerwcu odnowili ten traktat premier Tusk i kanclerz Merkel. Wyznaczyli nowe kierunki współpracy i właśnie współpraca kulturalna. Taka współpraca, jaka łączy Dolny Śląsk i Dolną Saksonię, jest preferowana, promowana, dlatego ta nagroda miała w tym roku szczególny wymiar. Nagroda Kulturalna Śląska odmłodniała dzięki doktorowi Matthiasowi Knajpowi. Po raz pierwszy wyróżniono nią laureata urodzonego w 1969 roku i tym samym nie należącego już do pokolenia, które jeszcze urodziło się na Śląsku. To pokazuje, że także w Niemczech są młodzi ludzie żywo zainteresowani Polską, którzy pamiętają o swoich korzeniach. Dlatego przewidując dalsze losy Nagrody Kulturalnej Śląska, jestem pełen optymizmu. Myślę, że ta idea ma przed sobą świetlaną przyszłość. Szczególnie dlatego, że właśnie w Dolnej Saksonii wciąż przybywa szkół partnerskich. Dziś jest ich już 165, a zatem będzie jeszcze wielu laureatów tej nagrody. W rodzinie nigdy w życiu rozmawialiśmy po polsku. Mój brat zna tylko to zdanie: dziękuję, nie jestem głodny. To zna, bo kiedyś byliśmy w Polsce i ta gościnność była za dużo. I po drugie znamy tą piosenkę 100 lat, ale to jest, nigdy nie w życiu rozmawialiśmy po polsku. I ja dopiero kiedy pracowałem w Opolu, uważałem, że studenci robią żarty po polsku, bo myśleli, że nie rozumiem. No w tym momencie zacząłem uczyć się języka polskiego. Rodzice Mathiasa Knajpa pochodzą z Górnego Śląska, ale on urodził się już w Niemczech, w Ratyzbonie. Ukończył germanistykę, rusycystykę i nauki polityczne na uniwersytecie w tymże mieście. Jest zatrudniony w Niemieckim Instytucie Kultury Polskiej. Pracuje także jako ekspert do spraw Polski dla niemieckich przedsiębiorstw gospodarczych oraz lektor do spraw krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Matthias Knajp hat den Kulturpreis Schlesien verdient, weil auf der einen Seite... Matthias Knajp zasłużył na Nagrodę Kulturalną Śląska. Po pierwsze ma on śląskie korzenie i w dużej mierze dzięki nim rozpoczął swoje literackie wędrówki nie tylko po tym regionie, ale po całej Polsce. Opublikował bardzo ciekawe książki poświęcone Śląskowi. Powtórę, jego działalność, nie tylko literacka, łączy młodych ludzi. Matthias opowiada o Polsce w szkołach, na seminariach i na różnych imprezach, zarówno w Republice Federalnej, jak i na Śląsku. Spotyka się z polską i niemiecką młodzieżą
młodzieżą. Przedstawia zarówno współczesny pejzaż Śląska, jak i jego historię. Nieprzerwanie zwraca uwagę na fakt, że Śląsk będzie się rozwijał i ma przyszłość, pod warunkiem, że będzie to przyszłość wspólna. Wenn es eine gemeinsame Zukunft sein wird. Spotkałem się z Tadeuszem Różewiczem w Wrocławiu, który już od wielu lat jest przyjaźniony z rodziną i on do mnie powiedział: Matthias, teraz tu jesteś, no to napisz książkę o różnicach, o to, co ci tutaj podoba się i tak dalej. No i w ten sposób miałem w pewnym sensie też nauczycielem dla literatury. No, to był początek mojej pracy, żeby popularyzować polską kulturę w Niemczech. Opublikowałem teraz 3 książki o Polsce. Ten pierwszy jest o różnicach, o moje spotkanie w rodzinie i tak dalej. Drugi jest o Polsce w ogóle, to znaczy tam są 40 miejsc, które są dla Niemców ciekawe, żeby poznać się z Polską. No i ta trzecia książka jest o wschodniej części Polski i chciałem pokazać, że to jest też bardzo ciekawy region w Polsce, który nawet dla Polaków często nie jest znany i z perspektywy Niemca to jest jeszcze być może bardziej ciekawy. Młodzi ludzie nie interesują się Polską i dlatego im to jest wszystko jedno, nie? I teraz trzeba znaleźć drogi, żeby stworzyć motywację, że zajmują się Polską. I to jest najważniejsza część mojej pracy, żeby stworzyć motywację dla młodych ludzi, zbliżać się do Polski. Wrocław się narodził bardzo wcześnie w mojej świadomości. Otóż dlatego, że we Wrocławiu wcześniej przede mną studiowali moi kuzynowie. I ilekroć żeśmy się spotykali, mówili: ale Wrocław, niesamowite miasto. I rzeczywiście przyjechałem do Wrocławia z Białegostoku, gdzie maturę skończyłem. Przyjechałem i to zupełnie coś innego. Białystok, wschodnie miasto, spokojne, jakieś takie leniwe nieco. A tu w tym Wrocławiu Grotowski, Tomaszewski, tu fajerwerki, tu wielkie wydarzenia artystyczne. I to mnie tak wciągnęło, że w pewnym momencie mówię tak: czy ja nie mogę zrobić to, co oni robią, takiego fajnego? Stanisław Wysocki, urodzony w 1949 roku w Ełku, początkowo studiował na Akademii Wychowania Fizycznego. Przerwał studia, a zainspirowany artystycznym klimatem panującym we Wrocławiu lat 70. zaczął malować i tworzyć w drewnie. Kontynuował edukację w Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych w Poznaniu oraz w Berlinie Zachodnim, gdzie zaczęła się kształtować jego artystyczna osobowość. Jego rzeźby zdobią przestrzeń miejską w Polsce i w Europie. Statuetka Silesia, przyznawana laureatom Nagrody Kulturalnej Śląska, to także figura autorstwa Stanisława Wysockiego. Stanisław Wysocki, wrocławski rzeźbiarz, znany z wyjątkowo delikatnych i uroczych rzeźb o kobiecych kształtach, znany wrocławianom przede wszystkim poprzez Powodziankę na moście uniwersyteckim, czy też rzeźbę na Placu Solnym na siedzibie Gazety Wyborczej. Jego rzeźby prezentowane dzisiaj na wystawie przypominają dokładnie wcześniejsze rzeźby Henry Moore'a, tego samego artystę, któremu Stanisław Wysocki pomagał wykonać w odlewni Hermana Noaka w Berlinie własne prace i tam nastąpiła pierwsza znajomość pomiędzy wielkim angielskim rzeźbiarzem a Stanisławem Wysockim, który w jakiś sposób nawiązuje do tej murowskiej tradycji. Moje rzeźby powstają w ogniu, w wysiłku, w dużych emocjach, a jednocześnie w spokoju i w kontemplowaniu piękna, które jest zasadniczym motywem, którego poszukuję. Ciągle go poszukuję.
Alfred Theisen urodził się w 1959 roku w Volkesfeld w Niemczech. Studiował pedagogikę, teologię katolicką i nauki polityczne w Bonn. Pracował w Federalnej Centrali Ziomkostwa Śląsk. W latach 1987-91 był naczelnym redaktorem pisma Schlesische Nachrichten. Zajmował także stanowisko referenta do spraw relacji publicznych w Związku Wypędzonych, a w latach 96-98 redagował 14 śląskich gazet wydawanych przez Ziomkostwo. Pod koniec 1998 roku założył w Görlitz wydawnictwo Senfkorn i odtąd ukazuje się niezależne czasopismo Schlesien heute. Każdy Niemiec, który chce uzyskać aktualne informacje o Polsce, w szczególności o Śląsku, nie może pominąć tych gazet. W Niemczech wciąż jeszcze zbyt mało wie się o Polsce i naturalnie też o Śląsku. Dostrzegłem tę wielką rynkową lukę i założyłem czasopismo Schlesien heute, którego celem jest przede wszystkim reklamowanie turystyki na Śląsku. Podejmuję zatem tematy turystyczne i pokazuję, że na przykład na Śląsku bywają lepsze hotele niż w Niemczech. Mnóstwo tam przystosowanych do tego celu zabudowań pałacowych i pierwszorzędnych hoteli czterogwiazdkowych. Zwracam uwagę na fakt, że na Śląsku jest wiele pałaców i zamków, jak nigdzie indziej w Europie, a nade wszystko cudowny krajobraz i przepiękne miasta. Chciałbym także przełamać bariery między Polakami i Niemcami. Niestety po obu stronach są jeszcze ludzie, którzy podsycają negatywne emocje, choć w większości potrafimy rozsądnie współpracować. Bardzo cieszą mnie nasze spotkania, szczególnie ze starymi niemieckimi Ślązakami. Dzięki nim powstało wiele wspólnych inicjatyw. Poza naszym wydawnictwem nie ma właściwie innego czasopisma, które propagowałoby Polskę i pielęgnowało dobrosąsiedzkie stosunki. Sądzę, że młodzi Niemcy zupełnie nie interesują się Polską. Na wakacje jeżdżą raczej do Toskanii lub do Egiptu czy Turcji, ale nie na wschód, nie na Śląsk. I właśnie temu musimy przeciwdziałać. A najlepszym sprzymierzeńcem są media, czasopisma i książki. Zorganizowaliśmy także wystawę pod tytułem Śląsk nocą. To cykl przepięknych zdjęć, które pokazujemy i umieszczamy na ratuszach i bankach. Ludzie przychodzą, widzą te niesamowite obrazy i pytają, gdzie to jest? I wtedy my im odpowiadamy, na Śląsku. A oni na to, ale gdzie? A to my wyjmujemy broszury o Śląsku i o jego atrakcjach. W ten sposób chcemy zachęcić ludzi, aby wybrali się na Śląsk. Pytanie jest takie, czy my mamy cały czas podtrzymywać tą historię i tą ideę pojednania. To jest kwestia ważna. Może to pojednanie się już dokonało. Może właśnie to, że raz na 2 lata robimy wystawę, czy w Goslar, czy we Wrocławiu, czy na Dolnym Śląsku, czy w Niemczech, nie będzie świadczyło tylko o tym, że musimy się dalej jednać, tylko że ten fakt już został dokonany, a my będziemy wzajemnie się wspierać w ramach rozwoju na przykład kultury Europy XXI wieku. Przychodzą młode pokolenia tak na Dolnym Śląsku, jak i w Dolnej Saksonii. Te stare, które wiedzą i rozumieją ideę wręczania Nagrody Kulturalnej Śląska, niestety powoli odchodzą. Zależy nam na tym, żeby młodzi obywatele Dolnego Śląska i Dolnej Saksonii uczestniczyli i kultywowali właśnie tę tradycję wręczania nagrody. Myślę, że w przyszłości Nagroda Kulturalna Śląska będzie bardziej doceniała ludzi wybitnych w kulturze, ludzi innowacyjnych, ludzi, którzy robią niestandardowe wydarzenia artystyczne, a nie tylko tych, którzy opisują historię Śląska, bo Śląsk, Dolny Śląsk, Dolna Saksonia mają wielu wybitnych ludzi, których warto pokazywać w Europie.